Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bakikuya mandege. Uzito somya bamura bakikuya mandege. Omwanisho morigerea karibu sana asensemo ya gatatu y'umurobero yiga bwitwane ya getembe korinde enekero ndocho ngambare banyara konkera iga ase ujumbe tutarachiguchaka no mugere bwiri tuko guchakorigerea amangana a GBV na boigo ndocho nga oyiga ni gawatanga bwakire Dennis Onsando from Nyataro village. Akotanga please kuna stress kwa kijiji contractor alitengeneza barabara ekotebanga kurwa Nyataro gocha Riongwae road ina join Masonko. Ekotebanga no drainage maji inatoka Kiogoro via Rianunda direct to Riamirewa Spring. Maram was swept ambayo waliweka yote imefunika mahali tunachota maji. Ikobono ngasi gitachokere inigatubire no muguko kima angalia what's happening. Wanakijiji tunaomba contractor arudie aweke ama karabati maji ielekezwe mahali kwingine or else hakuna barabara itabaki na hakuna maji ya kunywa pia. It's now 1 week since wamalize kutengeneza barabara na wameenda. Oyiga akoro kwa Dennis Onsando ndochenga na bakorera kima ngakora ase epare korwa Nyataro gocha Riongwae alafu yasa imeyechi nsemo cha Masongo ni gobono nga umugoko nyarete gocha gusembure yiga bunegendete guto umugoko wo mugwe para niko nyarete gutuba igitacho kyabo kyamache nekero bakuburia buna omo contractor airane airorire emirimo iyo nyarete gukora ine ngana yo goichane akigima ngabono onye taribo niko bakuburwa epara na boigo nonye nase bakubucha amache na osiese waichuni na konyora mumanyi onyanchoneria gota good morning obaigwa ngatiga abokia baiga abo babo William Mekenye chairman wa radio na abande abange biamono okigima na chinse mochiri cha WhatsApp I think na konyorire gusena nyorire oroboti rwago rwepara esarigete no kubulyanga omo contractor na bakwirora ase chinse mecho anyare gukora emirimo iyo asenjira erengikira nuko ndetse nsemo cha Facebook YouTube tonyora buna Getembe TV iriyo nyare gusangana intwe ase umurobero wechinse chiga cha Venetinsa ibere nechitageka 13 Nancy. Yes. Good morning. Morning to you. Nabonda kwane sano mwancho murigereria kumenga aho mugeni ngai yagenda kaki kwa mweva. Karibu sana ime studio timanyanga sukuru ari mbura netwete parambi yere. Mbura na vetu etega. Baranchiri uye but we thank God tumefika. Na tukurigire kura asense moyende na bokonyara gusanga eritari yawo na wayo ninki yo gukora na arari ari turachukurigereria ritukoria rero. Memono. Nje samareta ngoro kunasi karibu makori. Inde enas. Yes. Ingo korabo basi sub county. Inde neta mangana GBV na reproductive health. Yeah. Karibu sana. Ego ni goro munasi ulivakroka nga sister. Yeah. Amangana GBV kunereriwa ntubate mete gender based violence nige kuna bonsi abamura abaisikia bagaka bangina na boigo na healthy afya ya uzazi. Yes. Yes. Karibu sana heri netunyara gusanga sinjira ere yobamo okigima na ekero tukwana GBV kiro kino mwancho mwekere na bako boringa okunererwa mbara bya bako chi baunererwa gender based violence no nyare ko ye define and asitita kachinge. Yes. Na banko ne define gender based violence negento kiabeire tomnyete na karoko as a society as a community for a long period of time. Mono abantu bakunererwa n'abasubati abana abaiseke nabo yigo abasacha nkunererwa bari katiga baragwe kare baunererigu mbari ko chabateba mbari go soka isiku batebe ngaki na itunko karaki nkunererwa tore okonyore ibagukira maybe barore community tawa judge batu ara stigma so baba silenced
usinaenda bakira baroboka na bakonyora noe gaka amanyete no mong'inoye Yes. omong'inoye akomonereri takunyara gosoka isikate ebiundi noe no musani oye omogaka omwabe seng'encho omogaka oyo omwabe akomobori naki aiga no musacha ore naende oitu no mosubati bono kwanyora bagokera naende ntobwate abana abare able differently special kids na bari nkonyora bariki nkunererwa bari abana abaiseke kuomba mura bono okunererwa gukora it's a wide range negento kereke gari mono yeah. Asense meiga ya okunererwa tutebe kijinsia forms of GBV chirichire asegati yaito egati yebikorwa biri okurigire gwate boku no kunererwa mbire byebiga ntobwate physical eri oranyore momanyete no mwanchio physical abuse ya ogwaka usogoita mono rinde totebe pasinte abasacha nko babari mono bagwita abasubati rino abasubati bakabagwika bagwita abasacha lakini abasubati ntutogoita mono omosacha ogwaka ogoita gwitete maragoba mambi yae karogo soko gukubori gunki gyakurie eriso obwate black eye riso riria mwamaiga nge natumerete asomorangwe kana narugo soaki narugo so nyumba bono kwanyora nga muntu tari gukora kitago chikonyara gosoande tari gochikonyara gotebiundi kobwatebe bono ekesi eki yasireraga agu nje nsoero omusacha one omogaka one igonaki story yereraga agu ntobwate sexual okonyora abana bako defied abana ba rapigo kwanyora omwana ore below 18 years omwana oyo matita kunyara consent ata kama ata agree haja consent oyino omwana omeketara ikamiaka 18 according to Kenyan law obwente korwe consent ere gweka kwanyora bono omugaka nware go momura nware ga above 18 years bagenda nere you know that's rape taringe rasma lakini nabo konyora bagwitaba abana mbara konyora babwate meka nonye 16 iga 15 kwanyora nga abanyaruka baika na bagwitaba ere bweko monyene bweko baguchiase na barabu ngaki ikikiro kine kigeo chikyaligererwa oyu kwanza still that's a sexual offense according na constitutional act ya sexual act 206 ni kandete omwana mbaka abe above 18 years though kero kuligere no Kisi County tobwate much of teenage pregnancy kwa nini esinencha abana babake bari below 18 years bachiete baka rape guigo baka whichever way unajua unapata hata waja consent sana unapata wamekuwa na mimba unajua hiyo ni GBV teenage pregnancy hiyo ni GBV kwanyora bwata abana so abagaka abanene bari above 18 years bari abagaka abanene bari batware bande that's above 18 years mbabwenta kwa bakin in fact mbabwenta kwa two kin bamanyu mwana oyo ngakiyangana okay nkonyare kanere kwanyora abana mbabwate mebere menene omwana uchire holiday omwana ominire tuki ari smart gokobwa kwanza na akoreka no mona gokobwa gakobori gubono mosacha tari ko banacha kobori ngaki ani miakere ngobwatere gara no musubati akoraki arora anyora bagenda nere but that's a sexual offense utaitete to kunyara konyetete because umwana uyu bana timeti guseba tora abagake barabe bagusaba ebibande bamanyu umwana na abafu 18 yari using au kin barabe asengento hiyo kitu cha kufunga 10 years and more. So hiyo pia iko kuna defilement ya watoto wadogo unapata tomanyati abantu nyumba abayiro bayito nyumba abana abake badifile abana abo nekero to kwanira teenagers aba subati anne muna abahiga konyora bako bakose kwekero to kwanira teenage pregnancies use premature abahiga konyora bataraika 18 abange babo konyora ngatari rape cases chikogera kwanora ngamba bwati amalitaega na elio konyora umwana kero kende guseno ogota semigwa kwanyora ngomwana oyo igani gagochaka ebintu ebiga agochaka ko babuno musubati mapema karo mwana bo school kwanyora oyibwateranire ogotutigarene kero tukurigereria asense mo yende ntobate amangana buna bono sexual harassment ngiora nyare kwanira assault sexual harassment and assault
pia hiyo ni case. Yes. Tobwen tukanyora mwana obandi para gusino ninje mongi no magotubana na gotirega Yes. ngerongu ne my private parts without my consent to konyora njira onkune anywhere anyhow apana abantu abange bakomochkorra ko nga ekitari gintu kerekebe ekine gintu kerekebe ekine gintu kere unlawful. Yes. Obwenere tokuno no mwana oibwe skuru tobwen tokuno mwana oibwe skuru apana segencho tara 18 years Na muntu musubati omonene igambwata abana mpaka nago tiri tobwen tionkune unless ni me consent no eno mugakone nyumba tabwenere tiache ngabona na nyomete bona ache gutaka bunata gete apana imukani ngaya yare butuko kende ngeyo na bebwenta kwa bayigo because gako gendera guchimutu kama sija consent na ye that's rape also. So kuna intimate partner violence also no nyumba rape na erororo bono nto bwente kwa ba conscious except so konyora bantu mbabwati information na bakonyora no mwana oyo sexual harassment and assault bantu mbabwati information biya bono nabo muntu awo kuna Kwara it's normal. Isingencho kwanyora uri nabo gweta nonya CH street kwanyora kwalinde nonye gari kwanyora abantu bagutabataba kusikwa rumu tagutabatabo mu subati omukego somunyaruka kwabure nga inga yeikire bakarera abantu bari kumanyanga ki ebyo ekinegente ekebe bono egati yayo yabona bonekere to kwanera harassment ukorugirira orogongo rwagusi mwanyorire cases bunechiga na chibore tire few ndatebe ngechire chinka moro bantu mbari ko machukanyera buna an offense abantu bonde banarete bintu ebi rape, defilement and maybe physical na no physical wo chagusimo no neri ya beire mono because most of the time okonyora no abantu abari bakora physical abuse eba ko genda rero itwa urakira mambio itwa okera sasa yes. Unaona sasa hivyo perpetrator ameona inkomakokira na inde bona the cycle begins abandi nkomochu abange ngokokora bari goku origereri niari no entarikisi county yoka even Kenya wide abantu abange basirira basubati because ya hii violence maybe omuntu akora economical violence economical abuse omuntu oteba bono nchendu bone mbwata abana batatu ngocha kungira abandi school bono nyakobera uoye gawo use oteba nchengo story kanisa maybe nyangi twakorete tato minto no mukristo mamo minto no mukristo ngaki abantu bekanisa barache bakoreki barache batebe yani abantu bakomochiko gadi e community mono yes. Gose society kubwa obugima bwabo bona bakoranje ndugari tingo chakotebe timbwa timo kaka ngochindo kwa besingo matha which is wrong na bogoku yes yeah na tokurigiria sensemo yende abasacha na barabu nkoche bari baba victims ya GBV nande timenye chinga kitende kerekene mwatwarire cases where abagaka bago chabari report una babere abused awagaka bakemono Audio go to report percentage bago chabari report na bakemono it's a drop in an ocean because abagaka mbagwate ego yes baroche ngabona barabu they are the head of the family inchenga ndenzi koteba nga yayo mungina nangi tete no nanga getoro ebutuko ngakingo chikororu bona kitambache public yache koteba yabeire wasi lakini abange yaye bakoratika bakiri namanya goituigo nabanya koteba gusibie bintu gagu koraki yango gagu nabanya koramu omaete no ene emotional abuse nerororo naboko nyana no mungina nyomba gwakonya gotokanyira umugaka guchiagu kindi ngejo gokora nayo musacha bwenka lakini turiko ligibese turuwaka na bana school fees pia unajua ni abuse lakini bagaka mono mba kunyara gocha bacho koteba yes na abana bamuraba ke bawukina barabunchira kibako ba abused abana bamuraba ke bagukina ko bara singachaba abuna banyaruka mostly konyora ingara buna ya defilement enengirite sense mo ya banyaruka abamuraba bake barabu nchira kibara bakuba mistreated boy child ngo bari mistreated ngo bari abused ngo karo bari sodomy lakini ntubona no ni ntwa bayiburi bari to bwata abana basikana bamura
etokomochi korenda abanyaruka mono kobwa abaiseke kobwa abamura yes bono etoroche ng'a abaiseke bono etokorigereria defilement tweba sodomy bono yandi tokomochi kuombi ng'a bono omomura ere kende nge yakorerwa lakini sodomy nero ororo abana ngosariwa bare equally na ogobagwa abana abaiga totebe in terms of nonyo okoba enchireri okoba kini na ebinto biri okoba nere under GBV singe choko yorore buno mwana omonyaroka ekero gokora nonya shopping tiri gochia ikwete gochia yo mwana omombura onya abana baiga abare totebe ere ekerenge kemo bagosoma chisukuru enchireri ogochikwaba kwanyoranga kuingira side ya moyo oyo mwana getikosona omombura gosona omonyaroka nero is it part of GBV? Yeah, it's part of GBV. Okonyora bono twengirite mono esa abana abaiseke obwate chifamily chinyinge abantu bakwengirisa omwana omoiseke baro atiga moeke imoe neke tacha agenda chikogorwa mandasi para si hapo unaona mtu sasa ameona akienda anyora omuntu amugorera mandasi omoirire bono twatema kogadi abamura abaiseke kobwa abamura omomura ere twarora oyo bono tigabwenete kwanza kubuna korwara omwana omoke ateme gwetenenera ang'eko bwa omosacha mapema igo bono torochi iyo ni GBV tumefanyia omwana oyo omomura kobwa oyo omoiseke na ntobwata mangana FGM ogosara kwa abana abanyaroka bado umetekera tokurira nonya se orogongoro iga rwa Nyanza mostly okonyora nga part of Kuria na Boigogusi community bado mbakenderete na mangana yo gosara omonyaroka mbagenderete according to statistics mimi hapo initially nagakagire muno ogosara abana abanyaroka gwakorire kikwerire ese ng'encho abantu barasomigo grassroots abantu bairu information ya FGM the consequences batebigo mono sana but unfortunately ekare percentage egosoka kisi county egosoka 84% timete gose numbers chire bobe gosingo correcto kari echo statistics echarire echo ko rigere 2022 yes. 84% yeah so bono gosingo komanya buna ngokoru ere teri gokoru na indi bono nyage kare gokoru ingo gokora oko bantu bari tori nyagitari intu to maite nturi gokora na andi nturi gokora goko boria community ng'ekere gotema koborigu bateba ng'aki ng'eki nento gegokoreru nyagitari kiabere medicalized intu nyagitari nturi gokora bari mbari gokora lakini still mete na be gutokanga nyagitari afande ngokora bare nayo nayo tari goikerania ogosaro ko omete at this moment na bokonyoranga ekira abana baiga bachire rusa abana abanyaroka bake turi kumanya uko igungo mwana no boiriare turi kumanya mwana oyo gankayi agutoka ngi kogera ukagerete nga umukusi badagendrete ninganeye ngi akogendra gusara umwana omonyaroka karina renga segetenga tema kubori abagaga nabu they tried to answer wagateba nga barobu bakonyora mama mwabo otomire omwana oyo guchiare asibabo mwabo ngina koro erina ke school chibungere especially December na rere ntambake ingo mwana na muto mutacho kora kyasho kwani babo mwabo omwana ogakagenda bona barabu a few bali papa some information barakoteba ryachira asibabo mwabo na lyakwenda usaru oira na bona kare omusubati uko babori reason yo gusara omwana oyo ninke kiagara rende mwara tiga musara omwana oyo ngetu abuga tiga tumusare taje gusangangara ngarendo omwana karasarire ngoe kanyarake lakini na maene croissance moyo bochero gosave ne nas na maene nga kusara ngokonya ko omwana omonyaroka tache kobumubi ya tarike maene bona what's the relationship between you sara kolino gosangangara ngaibone gosona ne I think ni maybe culture norms mate bintu mbere culture bona abantu bagusunyugotika ose bakora bagutika igonto ko babagusi ose ntoko ba lakini rende ngerige ntukerekia ndobwene totorebuna ge stop information yera abantu nko igubare lakini rende ngaki tera stop negenderete mubate merobero yokana na obosemi gochase abantu anamuna basubati bali nabana baba banyaruka ngamba wikirania magana ya ndobwate eyingo karwere most of the time FGM chi seminar chi meeting nko bachiro organized abantu buna chi chief
abantu local communities, abantu women rep, women leaders kule community, no NMCS ngwe so ibare bintebi but magokora anti-FGM. Ndio maana hata tunafanyanga 16 days of activism. Yes. Bono ngote mature information ya ike ground na ndi nabego configure but and we hope with time result itakuwa. Yes. Yeah. Na ekiro tukwanira baiga very abled differently kwa sababu bamenyete babwate special needs. Barabuningi kugeranga butambe perpetrators umuntu origetie gwikira ni ubunyama bwae akonyoranga gwikira umwana uyu igo utari kwenyara asinjira geto so utari gukwana utari korora utari kuigwa nga nere kobe ya bwango. Nere kobe ya bwango because umwana uyu nare is a special kid. Yes. Able differently. So mtu wana take advantage. Umatabona umwana una vulnerable. Nabo muntu akumanya umanya no ni schedule ya mama mwabo na tatu mwabo. Bona for example nyoro umwana uyu tari gukwana useta ko yani gara usino umwana uru ari to buruire kete mbora ko nyore gare so abo mwabo nyomba. Yes. Nabo ko nyoro umuntu amaite maybe mama mwabo chire mugondo tatu mwabo rabdo chire gasi. Naba komo chobera. Agenda baka aso umwana uyu. Na amete na amakorera kende no anu ku report itakuwa ngumu. So our watoto pia in the community most of the time wanapata hizo cases za GBV. Nkonyora bari mono. Bahoje baba victims. Baba victims mono. Bono nkikirache ugokorwa njerekia abana baiga babwenete kurindwa ekiagera buna ekiro tukurire nonye ase oroboti ndore twabwatiri tukuri igoro rora ase mitandao korwa chinsemo chanyosia umwana utari kuigwa utari gukwana iganyare tugutachirwa nse no yukumutachira nse kwanyoranga no mwiri bona magana buna ega nekiaranyare kuguswanigo oyo mutachiritse nse gwete no mwiri tari kuigwa. Yes. Oyo umwana uyu amanyete maybe atana trust. Amanyete ngono muntu maybe tomanyete nero umuntu minto. So this is a collective responsibility. Tigatonga regento buneke inka as a family. Inje manyete ngaki nyumba to mwana ole able differently imanya bunanko murinda. Ngaki nko mokora. Ngaki nko kora tatigara no nero bwika nyumba. Ngugo chabona u nande ngotari gocha nande ngakia gocha asenga ntubono tro chibono mwana we labda mamu abo gaso ketena tatu mu abatari ngoros omuntu yoro muirio ya akaraki akamu defile bone kote weti yangati from the community. Ebintu it happens and most of the time unapata hata na wabi ko report ko biwe ka se chief bya bakangaru nande bono aso muchano mono gochiotokia eko nyorekana nga rituko ingane yiga eko ba discovered osekero muntu yabwatiru in the act akonyoranga it's not even the first time bono na umano yo nataka koirwa kokonyo gose nataka koirwa nyagitari konyoranga ki yiga ne rituko riri okotebunga matuko yo mwebie merongene ikonyoranga yabiri buna ne naro moirio yo na rituko rumagega enchera kibuno moibori obwate umwana obwate special needs abonete ko iko mwana yangeri ndo manyango mwana yiga na atakwana ekero kwa mororira ari igali tukugete manyanga ki umwana yo yiga kero kene gendo ngire getaramogo kiasiri tukeriga naki abaibori baranyare ko ba close na abana baiga eri ko ba understand bamanyanga ki umwana oyo ekirare buye ni gako baiga nekeraho abeire kose anyore gento kire strange ngo change yare umato no mwana o. Yes. Na bakenje bikena abana bari tubwate nyumba bari biya umata abana bawo no bari biya nabo kumanya ngoyo rero ngakibona akirayiga maybe nagechiri tari bayigo ngaki uyu rero ariga bono nayo no bwente kulani umwana uyu omulani mono umanyenge umwana uyu style rero ariga mwana utari biya mwana uyu tari biya. You have to find a mechanism yo communicate no mwana mboro mwana uyu naye kwa muyiborete kwa bere naye myake yonspi ayebuno muyibori especially mama mwabo no bwenere to manyanga ki umwana uyu boni gatari biya. Na bono nekero tukwirina aigati ya ebitango biri bono bigendete kogera amangana ya GBV agendete gukina kigima ebitango ebigambire byebiga igati ya mangarari agendete kogera nga GBV agendete konya gukina ebitango mbiro bikabike
Yes. Buna cultural issues. Itwa kwanira buna safe GM itwa tebere iguru. Yes. Kwanyora bono abantu maybe mbabwate information inge. Bara igure mba goteba ngambanya ku FGM nimbi. Mba igwete ngaki FGM ero ni nimbi. Lakini bakora ki mba kunyara kutiga. Igikoro. Mba kunyara kutiga igikoro kiabe baruche ngangu tiga bari utamaduni yabo. Bagenderera. Instead batige bona bara utamaduni yabo bakora ki bagenderera. Bona yanyarekana baraki. Bona tikatogendera kusara abana baisike. Naende kintu kende ni stigma and silence. Okonyora bono omuntu buno oyo omogaka twakwanira. Omogaka oyo twakwanira amaite ngango itunde no mominone lakini rende bonekera omomino oyo nakong'ita. Kakinche ninche gokwana. Ingo chigokwana abagaka baminto gari stoko jwe chae to wake pool. Ngo chigakaraki kuchibagonsekerera bari okirerawo. Bono gusego okirire nandi story yakoriki yaerire. Na kuna economic dependence yandi bono bunantu abasubati. Yes. Kwanyora turi gokoraga asi omogaka orenda as the head of the family rende gwatebe to be a submissive wife nero gokorega asi inche ndu boye gaiga inche ngende ningo gocha kongera abana school ngaki abana bagocha bakoraki bagocha kuragera goikagu bono wakirira ni bono kwa ba limama pi. Yes. Kuna political na religious issues. Okonyora moko ande kanisa igari ase kanisa moko chikuseni sangirikana bune community. Yes. Kwanyora mo pastor naba maita sa family mo wate couple goals bono none kare mo pastor yako bakwanira. Yes. Obatebe gakitiga ngaki no na kanisa ba minto bagucha gokaraki bagucha gotorora rende naendo baeresera buna divorce yerembi ndorate abananchi tindate ba divorce tinyanchi tinembere lakini rende tu next day nero bwanda takotaba ngaka rende bona jaikiro moiro but bono mo pastor gako bakwana gago tabaga divorce nembe tekatomo saberani gusina cha change igobana tegwetu kwagendere gutikaraga kwagenda gutarira omuntu kuguchanda kwagenda gutarira omuntu kuguchanda. Yes. Wanda kara kwa mutarire gagu naende next is the cycle begins na ndo chokora ki okomora. Ase political ngaki siasa era nyare guchangira. Siasa mate political ego jibana tibivi na be era changi yake no eteri mono. Kwanyora bono muntu gari politically maite no muturete oyin political tari boyo. No ane chief that's political. No ane MCA uri orange na that's political. Yes. Kwanyora bono na bono ene umuchifu ago chate benga gaki tikatokwana mangana aya. Baba gaki kwara bere bo miaka 20 gaki. Ngayogo chawakaraki ngayogo chakongera. Si yo story meisha hivi. Omaita abantu buna chief sub chief abangi abantu bekenyoro nkomochi bari bakoraki kubazika. Yes. Their opinion leaders omugambi bona gakirinde gwacho gwatebe omugambi gatebe titiganteme gategerera ntakora ategerera ya wategera kwabera gago. Ayo kero tukurigiriria igati ya gusugwa kwanira abagambe buna bono kwanire omuntu batabatureti na bu mostly bagochi bakobirwa mangana buna aiga okonyora ngachise gichigenka no chiko kobugochi ekero bakugambe ebine biga inki kugere ebine bingi bikotigara pia bani resolved gusokonyora nga enganeri ankyo kwanyora nga ekaponerero bakabaminyoka ni gwikabo mugambi kira lituko njira tiyo bagambe baiga baranyore enchire ngiya yo gusolve amanganaye. Okay, siyo kwenda no bosemia just abantu education and awareness mono ndatebu na kisi county nchire no ngokora no narorire abagambe nesti sub chief bairu some information mbabwate obumanyobu. Yes. Mbabwate obumanyobu ngikebwente gokoru. Lakini omaite na no mugambi nere mwana damu na na bura nyore bwoyo nkwere yakare bakominyokani botuko ngominyokani bakare tari bonse lakini nda abantu babo nkomo chibari baba nga tigagente kekere kangaru ko tsiera abo tigagente kekere rega iga to stora buna to koraki to gokora tigagente ketora buna to chokora mangana ando to bwati wona inga nero yoko bwati ndo stora buna to gokora ekeke kiara akore kiara nyura machi mbari lakini bagotema ekesike kyana mutu omuntu ochonye nyakitari. Yes.
Naende chikesi chinge chigusire saba ga inchire chigusire lakini mbari bako tema giacha nyagitari giacha police. Ekare kire nyagitari ya kire police bono maite law can take place. Ata kama tuko na weak law enforcement at least abantu ngo tema bari abasigari ba training tita tinchibwate information mbamanye terende ninke bwenta wakoraki kebwena tawakorumna ba fast track totebenga it's taking some shape and like karake. Yes. Though then it takes some time yani kuira kereke kake omuntu akomochi gokoraki arabase gokobanga nkorosari lakini ndabasigani babwate information gender desk inchironchi bwate information nabage yakogenda mutu kebwatu wonyore kesi yakoreki kierire na keirenga kintambake ndubwate abaibuli okonyora no muno na abaibuli ba victims of defilement osokonyora a defiled child omwana omuibuli oye kwanyaranga nabo bakugamba no muntu ori the perpetrator gose oyo nyarire gwikirania gekorwo ikiga kwanyaranga enchera neri chinke chiga cheigwananire baina na gose ene ebesa gose gento ngire bagokora ebi amangana yerera uno muibuli is it right gotigira omwana ogonga kwanyaranga osariwe gose moigwana ngatiga kwa echibesa gose nechiribwe mia yamo amangana ayoere is it right okonyaranga muri kwimukie getambukiro kibwenerete korengana neri chiko. Yeah, that's so wrong. Sinche bina bigo korekana rape cases okonyora niko chiri chinyinge lakini ese bina bigo chibia ba successful okonyora neke moigo. That's wrong. Ige bwenerete ekese kekebwa kende neri chiko. Wano mwana uyo kwa iruchibese. Egatende kyo mwana uyo akoreire gake. Ako consent maybe ni mtoto mdogo achamachua kufanyiwa hizo vitu. Hiyo trauma. Uyu mtoto atafanyiwa hata counseling ya manyingi yakore tuko sariguo ko mwana wasarigo kakingisa neno ni room ya motejo asenga tunajua ni kitu inaweza onti mtoto for the rest why once na ende bono uyu perpetrator okore ro mwana uyu mbore kenyoro karo kinkororo abana bande mbaroro sasa si atakuwa anajua mimi nitafanya maybe niko na muscles ya finances next naende ginkonyoru bahati mbaya naende nkoreki nduchibese tebwe ntuko bayigo pikwanse kina kintu bwante ko discourage pe na tokuri ntubwate chibarasa ekero kurigereria egati yebinte biga bigo chibyakorekana se chibarasa gusukumira na kuri konyoranga ntubwata barayigite buna bono wa community nkuchi bare barigereria mangana sana kusongonyoro bine biga ngo bayikira bire do you think nga ase obosemia boli bakoena na gusisi amangana lya uchakorekana igoro yechi barasa GBV ne parente ko ba the larger topic parente ko kwaniroro ne bwente ko ba na most of the time of late ngirende batari ku kwanira irinde mangana yake Bisonya batemire gukwana gwike kirengo gite ninki kende ke bwana te kokoro gose komenterwa irinde kwene ke buna GBV yakeire okunererwa wakeire ase chinka ngukwanerwere lakini bantu mbali gosoka bakwanire mugasoka tio konyoranga bakonya kwe bacha bona gagu ebaragende nende kunya gukwanira continuous togendere gukwana tutari korosa nandi kero muntu anya go pass information yeyu because there is a time niriende barasa giteiga na bananyora tabantu bama GBV omusu batike to mugako yakwite kara bare gotema kumunereria umugundo yabate tukumusambire nyumba gwari kuja wakasema omusu bati ngo kari wari kana iga na endo omusu bati was like mentally challenged kidogo na beke sekiti abwate turende gekabwatu watu gunke genderete wonde ngento turakore ni kuendelea noko gendera kunya gukwana ababako ba abused na baro bachi forward mbanya korengereri ngakingi umuntu abuchi korengereri iguru lya ndabondo umuntu narengereri iguru lyao yibondo mateni iguru lya aya no chandekete abantu bacha forward information yerubanyorire onye bako ba abused onye bako tware any violence of any kind ba report na inde ekaraba ko report steps jaba taken and maybe legal fast track yako rubwango abantu mbakorosa onye ngoti mbakorosa wakaraki kogenda court yes buna bono tutebe wasokiriska buko sinjera sokiricha abu na beire harassed
nkaimwenete kwenda kuripoti umetikiro keno muntu nabo konyoranga egintu ngiri gia kugechiri gose gwakwauniririwe lakini nonya so kugenda kubika robot kwanyora muntu tari you not even aware tumanyite nonye the process yo kugenda nande kiro kene nabora ikaroro amangana ali agotoba singe evidence teyo bune bike konyora biko korekana nonya se chinjira so bugimba bwa kira rituko bo musubati gosomo sacho yego ko ba assaulted oko ba harassed oko ba abused biro byonga iyo umuntu abonete ko report singe njogo ikawata bunga evidence teyo kuse osinge njomuntu yotomo manyeti na nenjira teyo ra monyore kwanyora nga watigire na tromeri kuse ko gendete kunya gutwara riote asie amangano takonyeke oko report karo kunkororo utatiga abantu netitoko mochiko balezi yake for example mwana wa identified tari boyo abantu bande bari bakongera police abantu bari bakongera nyagitari umwana uyo onyore maybe wa identified sexually tagusibyo umwana uyu tari boyo yes tagusibyo umwana uyu tigo umwana uyu yabe unarego morete mbaka nyagitari tako ni chiangikirchia yako reteki abegete omarete mpaka ororo clinically ataanza kuangaliwa. Omaite bono evidence itapatikana kama hujaosha huyu mtoto, wacha kuosha mtoto. Marete mpaka nto bwate bika vitabwate evidence. Wasokire uchikari kwanyorire ugo umuntu ukukunira injira gete etari appropriate. Ebibuna biro byo nko chibiri byarigerere gusinga injo harassment ire chinjire chiga ko soka nonye gabu ko chigweta sabantu ega kwanyoro wakunira ubobe lakini bono tubwati yo yogote isinga injo nonye yo gukuna to mumanyeti kayoko genda ku report iki tubwati evidence unless error kanesi kamera gukuna atamago sonde na roto evidence yani omuntu nabako gukuna kwanyora abantu bayichire baita bono kwa bulinga niki kiabo. It's a tricky question because sasa unajua hapo report of course si unajua kutoka kitambo tulikuwa tunajuanga tunaambiwa piga 999 polisi akuje sijui kama anaweza kuja that fast no yogo kuna bwana nonyo rinde kaganyete unless umetega au ekarago kuna umuntu ararako bwatisi hata yabe namu kuna lakini rinde bono ngugo chuwanja kurui witness inakuwa a bit tricky ndio maana sasa cases kama hiyo ya harassment inapoteanga umuntu akoborire ngainago kuna itanga evidence yo gukuna yes kwanyora uyu ruchi no nago kunete mumanyaini erega agendete chisabari cia ibnaringa bono buna yona kitoko ya koresi ngichekera kwanyora buna no mwana bono chakire ukina bono tutebo mwana ore 12 years go 13 akuno njira bune yego mwana usine skuru ale gweta gochi okonyora nganko chakire ko mwatro magete go save chakete gocha se buna basacha umetengo chire yareta obwo bageta so muntu yes bune binga biranyare gukorwa ariko ne kibuna nanyekere kwa batukira umwana ugo maitenga uchire guseneta one usengweta rasi gitenare safe. Okay, sasa kitu kama harassment kwanza hiyo ya kutouch iko a bit tricky lakini tuwasimuwe ni parent mtoto wako anaendanga shule anatumia the same routes route iri agotirimboka nyano gotirimboka onyane basi ekomweki agote yu muntu naruka runkuna umaite you have to take your responsibility as a parent no mokoba umanyerera ni ngarari kurwa kubepia na ora take step asenge njoto gocha kutika ngabano mwana one nakunetu ngabano asenge njo yo mukunete gusinga tamanyiri ningo otegerere sasa next nini nesafanyika na bakora kumukuna labda next yamubuguri amwire uchichiru muchire kando gawe na oboseme bono buchesta abantu abana nesinge nabo konyora na omogoseka nabantu lakini kwanyora nga isiko gali na ubali baeta abande ngai abakonyora nga you have friends gose no manyete abantu bali konyora mole no nyase kanisa na mole mwensi biyega lakini kiraso kriskali kwanyora negati abali bagendete koreta trauma guchesta abana bande tubata abana bamura no nyaba mura bawukina konyora renga ngo babara rust nero konyora mwana tari gukwana ekiagera kero kende community enchire kurikireria binte biga tiriko chia biteke seriously bono abantu abaiga bawikirania aya nabo bari gati yaito n'abantu umanyete neri utamanya ngaki nari gati abali bakona baikirania bikoro ebi barabunchira kibonete gosembegwa basiki abantu bandi nana barobeske abantu abambaikire nani nabanga se community na wengine ni watu wentu na trust yes okonyora abandi naba pastor we kanisa I'm sorry to say kwanyora so ukoiro mwana we kanisa especially kanisa nchiro chiko ganda kesha sijui chiko ndeka maambie kanisa
mambi gekanisa bono buna ayo muibori nko genda ori no mwana uri we kanisa kimambi umwana obere omunene ake onge akogenda ikanisa bono bwika mbola assuming bono ayoka buna rendo mwana ono obere omukristo kweri ne kanisa akoraki agenda lakini yo so muntu jo trusted yo gusabira umwana uyo na ande nero kwenda okorera umwana uri oki amangane kanisa agago si utakuwa umemtrust sasa kama pastor na wewe sasa labda ndani yako utakuwa umefurahia mtoto wangu anafanya nini anaenda church but hapo kwa kanisa no mwana uyo wako anda akoreki asare rugoboronge kimambi kirio tamanyiti so me what I can say again tutorakore ni awareness and education na ende buna into abayiburi totige gwasium ntubada abantu abane bare very much aware igoro yeli chikongiri goteba igoro yamangana muna bona assault harassment. I think unless a step cha very taken chire bold ikiagera okonyoranga abamba manyete lichiko na manyete nga gukuno umwana umunyaro koriga gose gukuno umwana umuro ogukina bono asi kero kwa mayori gusagweta mbube lakini kwanyoranga okorire egente intentionally abantu buna abaiga totebega tia bari abake bakubwatwa nchira kibaranyara gukorwa gose kwegwe susuro elinde babe buna example basa an example cha sabandi bisuro kibabwana tekonyora bire yani kerio muntu kurigire gwate bangaki orio yo mokorete igana nyarite gwikirani gwikiga erikagera akorake aka lichi koribwatiku erinde abantu abono abuna abantu babwenda kwegwe gususuru keiguru babwenda taringa bono ngwikire myaka ibiri hapana abuna abantu babwenda gusibuna basibu forever aba bandu bamachani bayigubuna kai sikuisi na bero bako gwiga ndocho ngukunu na no mwana bo muntu ngochiro kamanya imemba ko kwirororo anya ndiribone gususuru ke kobe kukirie gakon na enda abantu batwara umusimamo kero muntu aba brothers keeper mutige konya gotabo yo no mwirione uyu mkiango kiane uyu gusena kiyaya na chachi nchinto chitomo sabere egesusuro kama chanike bekane na buyayo na baba ntobanda banda bara machukutwara ubwoba turukora ara no ene richikiria drugs buna riko bari kongu fiet na mu abantu mboba lakini kesi sinechi nyingi na ekero togo tigana nayo ukose eri wolirinde mbwate is a polygamy a part of a GBV. Polygamy is a part of GBV. Usege culture, usege conscience. Azaba guzi timbanye tibi yara kirinde polygamy nere kisi. No ekere silent nero nere official, nero ere non official. Yes. Nero muntu abwato musubati lakini pada bwate side chick chia kuchia ribo nero timeti kusenchi BV. Bona it depends you to an individual usengi wako rapoli kami nje rende gose gotegemea ngaki umuntu akoyirerere asani individual ko depend ngaki umuntu akonyirira ndetinsoana ne abande kiro tukurire suicidal cases and munase abasai abamura okonora cha chirigoro kusaba gaka mete tareresi ure ngomo subati bwesungiri tareresi apagaka okwanyoranga nesingicho ya mawaziri yamangana yaiga agenda okonyoranga umuntu abagire nchiragete cases yechiga kwanyoranga umuntu amwireri baga tari guchikoeresa gusotemire koeresa abantu kwanyoranga bakomochechereria gusa kwanyora bwikirire bakwa muorore nga umwerio engori nerera mukonye naki ugwita ayigati yabaga kaigoro anamono kuraso kunererirwa kuranyare gukeigwa most abagaka bango maite kwa kunyora barisi introvert bari gukwana raisi bari gukwana ekire go bwatirania mangana GBV lakini sikangoga bale sana rende mona isiko kake baguchiboga mono lakini nduke bwatirane tige nduke uchikia ba personal ere totebe no murugyo yo gusene nkayae bari gukwana nkayae no murugyo yo bari gukwana nandi noni keke sikisi bakonda bachikuga bakunyara gukwana ngumong none nje nangitete marogoba unlike no muswati ere ara chate bebe na igoro gaki omugakuri angerete se
Monda matebi sasa tutafanya nini, kucha tuende out au karudi soko. Bona barobaenda bakira hiyo. Naenda ndake kuna nateba mapema gari. Aba sacha mbabwate igoro. Mbate itibatebu. Naboko muburi ngakirindo mugaka kuri kiri nanchi kindi ikiro mushahara njendo chana akanira abana school fees na kuri ndagera. Where did you take your money? Igo abana matu kwa magachiri. Because unajua hawezi account. Bona orora kwa mokoreki kwa mochairi. Akaka bana kwebunga ki umutori orenge isukari no agesungiti. Na evi cases unichi kana kichira nyara gukorwa. Ni education tu, awareness abakaka bakwaneru. Abakaka no embaro batware support group cyabo bagukwanira. So fanchiraro. Support group cia abagaka bari victims of GBV. Ekiagera mbaroro konyoranga na batakiri konyoranga umborugia bwate na bakumwakiririo kweri bono kwanyoranga na tagitase aende no nyenere are live emotions cia gusakwana no muntu uramutegerere erinda manya aki which way forward. Umuntu nyaga tagite maybe onye counseling na botoko offer support group no embaro they can make theirs ase kinyoru no ni ntwa basubati ntubwati ngaki koro kwebyombe ebyombe betubwate bikoro kuchama siyo ni kama support group baro buningi batari komekeri byabo Ene lazima baroba meke singe tokurigere buna GBV erengete abasubati nkonyorore ngabakaba asa chambe so ananeti asokorosi chi group echiga ukwana renjera baranyare kurendo umwana umusubati kurwase GBV basubati barabumba konyara gusegeta gusegosira na abagaka barosi nande support groups go safe spaces asabagaka basubati na bakonyara ko include abagaka baba beke lakini nda abagaka aba nje mono bunangorora especially kise community tindo cyo semba tu arensa uko batebi Sunday in the afternoon tukatumurane from 2 to 5 wataona na waste time wana patience unajua peke vitu zingine zinataka patience karibu ndebinde bitagete patience na kyoko nyora rinda abasubati barabu nkoma chu omate basubati bangi buna bate wate bambari suicide yabo mbari ko kwengenda ebirengira lebyo goita mbiri gocha mono okay nagecha okonyora umuntu akoboria tebantika abana ararinti ko mwakarari konyora ngo gereire abando tebayaya na konyora na chite kanisa umate none kanisa abasubati ni tutura abangororo unlike abagaka konyora fast gete yo kwengenda yakwaniru otigerani. So wana abagaka barabu though pia wanaendelea kupata information mie kana test kuna wengine wamejoin kwa local communities maybe with time na wabako babange yes na boy child ava muraba kerinde safe space yabonererie bonete koba igitamwero kiabo nkireki ikiagera bokonyoro mwana ari nonye secondary ebintu kusekero kene nonye ne madam nko mwara serious school lakini tagocha gukwana ikiagera koboa Bone skuru kare tu asomete myakeri ya kare mbona ne bwata guidance and counseling mate chirinje kanderete kero go soma ali abango konyora bakoira amala ne misha boro na basubati abana banyaruka ya squeeze na changa nyora most of the guidance and counseling ekere go koru abana bari bagotebuiga you might not come alone kwanyoro musubatu yo kare kwaras igona abango baita kwaras bagotebi kurike note barike note batike suggestion box ekara barike note batike suggestion box nyinyi sasa kama walimu wengine ama walimu on duty depending na structure ya shule ebakonda barusi suggestion box eri basoma nabo bakumanya bononga iga obakonguto bwate nobu nabo bagwa address by the way torochi nari nabo mwana uyo mumurara aenda atewe madam yugo bunankorerete ababande bange bono bange maybe atakumo put off lakini akarerwete suggestion box na enderu mbono matana wabi chipoint chikoma chikorekana ngakibona chiabweka na iga ekara bagwa address generally nkomo chire ko ba like nkokorere gas mbe mono sana na kero ndoche sokubagana amajukumu yenka konyaranga roles na responsibilities as a couple gochichara echire to mochana konyaroringa asinare musubati kiro kende tari wakana bills nonya konyaranga aguchaka kunereriwa ando konyora kiro kinde honyo musubati kabwate nivo
omogaka tabwati naro kwanyora ng'ochakire kumuchechereria akumubikirira nseki mogosa amathara wachaka aiga se roles amajukumu ye chifamily arong'aki amang'ana GBV arabasa kurusigwa yatoka ng'a abantu abaige kera bakubwaterana okuunereria ngori gosoanana ya ekara abantu bakubwaterana kuunereria kunyara ngori kwa bororo so nakieta kiri muikaranse insebu ne family ikitu ya family inanga manual by the way family structure ya bwone tekubikane ya bwo aribo yigo na bora nyorenje maybe ni bwato mugaka no tari bakore gasi ande mbuyo mubegete na ndimbi ya mubegete ntu iwana inenere gusengo korare gasi onyora chibese nyinge kumbwa gusojo koreje kubwo yonde bana mugwentaro muikaransense muiwana naki chibese chibona kera twasinyore ngakito bwento okora tari ngabono basically ngabono njo musubati ngakore gasi for example umugaka ona acha bona nganero kamanyete ndio musharo kisi county osoete ya yanki akomanyira bone kera osoete anyuta ke bono bwonsi umaita bagaka bandi bari igo economically bono ngayaya umushahara uri tosoete nyorete ngugucha bwonsi bikangu iguruga iga emubwente muiwanane umushahara nosoete ngaki muna muiwanane ngaki toko kara maybe wacho yo alipe school fees wacho yo alipe rent minja kwana nwa food onde tabasa okara kikunereri onde no ena yo musibati tiako ngako bariro mugako uchibese na kichibese chiri kwanyorete chingana iga okumwakirisa okumwakisa kabisa oku subtract anaenda kuchipara agurenda umere abasandi baye tari kunyara kubagara no enchai because una control no ana ego bon tro chinchi bifi kwa karo mugako iyo tukurigire oro kongoro gusigo se county ya Kisii tobwate center kune recapture center kusasa abantu baragenda ebe buna almost okari hub lakini as a victims ba GBV tobwate asa abantu abaika bagocha banyara kokonywa gusiro akibirengererio bakonywa bari babere victims nere yari kwiguru daraja moja matege county. It was launched 2022. Na bayarenge nere engiyere 40 bed capacity. Yari kuchugotwara counseling. Yes. Etware ICT, even etware clinical. Lakini rende na shelter, safe space bono. Na skills umuntu uri wasaru kurubu mukako na bo chonyora shelter gali watu wale no skills no gusona chianga tailoring maybe okobine tuki unaka workshop iga maybe renda karoko ruoro being a better person but tera koraki tera igoro tera nge akopore gas ni rekore gas rende na rutoganyete iga asekisi kaunti ya serikali private nere suneka ikorko akina tai ya nere suneka but it's a private one lakini nende ntubune community rende watu wa Kisii county we hope hiyo ya hapa county itafanya nini itafungula because hata nikijia kutoka national I guess but I don't know what happened equipment yetabwati ekerera igoru nkara ngina bukara biganteki yakara konya banta bangi ngiamuno nansi nekero togukura bono nkiora ngare gukona igoro yo gukura osenki kene kwa bwate kwa ringe komentera injenge ndonda tebe GBV ko wide tika tubwaterane right from the units the family unit gutira kare turabwaterana abantu banyora information na bakonyara to make some strides ka tokurende GBV and I can say to Kisii county inajaribu next time tukumira na batokonyora tuatema temberega Mbemono sana mwancho murigereria uyu nigo akuru kwa Nancy Makori nekira twara gukwanere ngane yo kunererirwa weki jinsia timanyitinga asike gusia jinsia metegero gukwana umugaka musubati musubati no musacho mumura omoisike asike gusingo chere yaba tricky sana lakini gender based violence rero abantu abange babere bakonyora information ande na boto chukomera na ritukorinde erinde tunyare gusanga kagirite ngawe kiraga fose ngo bate babere batoto kwarenge kwa oboseme obose no nyala maiga ekera gukora tegandwa maiga yes amaiga na guchi esa bana bane
iko nanje nangere GBV tange nangere umugaka tikangera abana bane tatu mwabo. Yes. My family at large, Nyamira, na nkaseitu, my mom, my brother and sister. Yes. Na the nursing healthcare community at large. Na wakwani nyasaba sesen. Yeah. Mbuya mwana sana mwancho mwarigereria kurase studio ya Kavire Wilfred Matundra havela akarire babo Mike na bonse bari banyare kwanekia kwanyorerio gi nechivicha asinjira engikirano kobairanĩria mbuya muno nchinguru kwa Matilda obaigwa oika chinga kishinde tomerane ase bono nyasaye oyu na ndegendera gutigara ime ya Getembe TV. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja ETV ya uwanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingera ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora e channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi.